Nhos mosi sta bunitu. Pila kusa nu bai mosinhu. Mosinhu. Si no ka bai da nos é perdu ku nu ta ngana mudjer faxi nhos oia li. Nos ki sta na Luxemburgo si nu ka si nu ka da mudjer flor nu ta da mudjer flor faxi. Eu nu ta bende sin ku bu saku bu kata un baril di flor bu bai ku bu txiga bu baza dentu kasa fla mudjer toma flor toma flor. Bo pensa ma el ka ta kontenti? Ma pa nu toma flor nu ta Nu ta pidi mata dintu kasa pa ke? Anos é mudjer pa nos é saku di trenu ki nu ta ten. Karamba! Boas ora mosinhu, dja N sta di trabadju xintadu sin sta ku rostu sin besta. Gosi N ta ba kasa ba diskansa, ma nen kasa N ka ten gana txiga propi. Buru na txada mosinhu. Li nsinha kumida baka. Mozinho, N ta spera ma tudu algen sta na pas. Ma tudu algen sta di kel jetu. Mozinho, nhos oja, sera kel li? Nhos oja, mozinho, pa nhos un kuza verdadi pa fla, N ta fla, N ta torna fla. Kel li sera Kau Verdi, nu ta da, N ta sekinha di baxu ponta. Mozinho, ami kantu N sta la Kau Verdi, N ta konta nhos verdadi. Ami N ka pudi oja un beku. So N oja un beku, i N fasi kaiku na rabia, N ta sekinha utru konku la dja. Pero nkuantu munti makaku besu ta fasi kaiku na rabia, N ta mudjer soku na rostu, purki N ka ta oja mudjer ku rostu. Oh nha Nixi sta pa li. Mozinho, Nixi go. Parse ma N ka ten pidi pa noiba propi, pamodi Nixi go so N punha live ma Nixi ya pontu. Mozinho, N sta ten tra kazaku pamodi N sta ku kalor propi. N sta ku kalor, N sta ten tra kazaku. Mozinho, tudu dia N ta ben ku, N ta ben ku nha drop, ku nhas kuza pa N kume, ma oxi go. Oxi go N ka ten kabesa prontu, la di trabadju prontu, N ka ten kabesa prontu. N tra kaisa di trabadju pa mi N goi, pa mi N bati, N ka tra. Nixi bu sta pa li? Mozinho, Nixi si ka oja nha diretu un dia kre ka ta viu bro. Ma un dia N ta pui diretu na ora ke ka ta oja. Na ora ke ka ta oja. Mozinho, Nixi nu konxe la di Kau Verdi di tempu antigu na vida, mozinho, un munti tempu. Ai, vida di pobri. Mozinho. Oji N ten konta nhos un kusa, tudu kau N kula era, pa ngosi Nixi ka komenta. Na ka komenta Mozinhu, nhos oja li, pa fla nhos un kusa di verdadi. Mozinhu, oli, nhos oja un kusa. Mozinhu, kauverdianu nos é un rasa ki nu ka bali nada propi. Ten un xis kusa ki N sta ta fla oji, ma N ta fla di manera ken ki ka gosta, mi go. Mozinhu. Kamisa ya sta prontu, kamisa ya sta prontu, ma so ki minina ki ta toma ki pa dan kamisa, e tevi, e tevi un ataki, N ka sabi kuse kuntesi, sta na ospital, ma e ka podi uza tilifoni, i si tilifoni sta fitxadu, ma dja manda algen pa i pa bai ti txiga pa da spinti na, na kamisa. Mosinhu, dia 7 di maiu, di kel jetu, pa primeru bes dentu Suísa, pa mara katxa kariera, pa nu da kel funaná di kel jetu, pa nu da kel baion di kel jetu, pa nu fasi mundu sabi, dexa ladra te skoka. Mosinhu, kes pon ki Deus da, ningen ka ta trau del, no. Bu ta kore, bu ta kore txaru, kore txaru, kore txaru, di kondu Jim Moreira fla, u fla, yo li, yo, abo ka nasi na txaru, bu ta kore txaru, kore txaru, kore txaru, kore txaru, kore txaru, ta ten kel un ki ta kai na bu petu, ten kel sorti ki ta ben ki pa bo, ningen ka ta toma. Si kre kauverdianu linguara é fofoka, é konta mintira, kel ki Deus tene pa bo, kel la ningen ka ta toma. Modi bu ta oja kauverdianu, bu ta fika ta manda boka, ta manda boka, ta manda, nho ka ta oja un monti di mudjer ku si sepa mokeru dentu kasa, bandidu, tolobaku dentu kasa. Dja sabe di di si tolobaku ki ten dentu kasa. Dja sabe ma kes tolobaku si kre sta moku ma ta rebenta zekinha pa tudu konku ladera ka ta sota. Pamodi e ka sta sima mosinhu di pon pa N konta nhos un storia li si mosinhu N odja un kriatura. Mi N ta fla tudu mudjer nhos para di ladra na tilifoni. Nhos para di kes tolisa ku kes bakandesa ku se ku kes prokezia ki nhos sta na el li. Bu ta odja mudjeris ta ben na redi sosial ta briga omi na redi sosial ta txora ta koba kel otu ta fase ta fase ta kontise. Tambi prova dja kumesa ben, dja kumesa ta ratxadu aken soku na odju, dja kumesa ta rabentadu. Pamodi ten un monti di mudjer ki merese da soku na boka. Kes mudjer ku atoia txeu ten mãe ta ladra, omi, omi é di meu, omi di meu, omi di bo, ku karamba, bo, bo otu nen pari ka ta pari, ta fika ta ladra txeu, ma omi di meu, omi di meu. Omi, nhos ta oia omi ta fase nhos difikuldadi, omi ta larga nhos, ta ba deta ku otu mudjer, ta ten un, ta bai deta, deta ku mudjer ti ki oi ta txupa pa, ta pamo no, monti omi sta pa txupa benja di kada un. Nos munti omi nu sta pa nu txupa kada un pamodi mudjer sta so tola tanbe. Mudjer sta ta buska na rostu e sta ta dadu tanbe pa tudu konkuladera. Sta munti trapadjadu. Nhos oia un kusa, bu ta oia mudjer ta ladron asasinu di lingua. A kes tene omi, ki omi dja ba dja ami nha rapara kes kusa li ma livru dja da tempu antigu na vida. Mudjeris a ki omi dja sai di kasa. Ki omi, dja sta odja ma omi ma ma kau ma tan txon dja kumesa xuxa ki omi ki otu mudjer pa fora sa ta da ku furu ku tudu kes es ka ta kes es ta goia mes ta perde omi es ta ben redi sosial es ta ben ladra otu ku rostu sima koka baka ta ben ta ladra ta ladra ta ladra ta ladra ta ladra ta ladra ten un munti kusa ki nha ta ben da nhos omi mudjeris se sto bebe ten un kusa ki nha ta ben da mudjeris mudjeris N ta fla nhos un kusa, nhos é, nhos é un, nho, ami N gosta di nhos más di ki porku na lama. Ami N gosta di nhos di manera di, na txada, má ten un monti mudjer ki ka ta da se kabésa valor. Ten un monti mudjer ki ka ta skese di se kabésa. Mosi, nha ku sta ku bu zangadu, ku bu pilingadu, ku ordenáriu, ku bu kornu, ki ómi ki ta pasa kornu pa tudu konku ladera ki bo, nhos sabe. Ka bu ladra txeu na redi sosial. Ka bu da mundu kusa papia. Bu ta oja oxi ta pui un vídiu pa kauverdianu. Oji N ka kunpra karni mosinhu, pur isu ki N ka kre txiga kasa. I kosta mau fin di mes fika lonji mosinhu. Nau, nisu sabe pamodi? Es ta ben na redi sosial, nisu oia, nhos oia. Ami rapara mu un data des. Un data di es, un data di asasinu di lingua di mudjeris ki ka ten faita di prefusu pamodi es ta pensa ma omi so un ki ten. Ma ten un munti tanbe ki livru ya daba ki es ta oia klaru ma ses sorti i es folia na tenpu antigu na bida. Pamodi munti mudjer na ses tenpu es ka da ses kadera valor, e ka gosta tanbe ku tradu valor. Na kel tenpu ku ta atxa mostra dintu mosindadi bu ratadja. Bu konxedu txeu dimas. Gosi aves bu ta pega un tolobasku, ke tolobasku kada dia ki manxi ta ta diskubri un kusa, ta diskubri bu poka burgonha, ta kumesa diskubri, ta kumesa disgosta, amor ta kaba. Aves sempri ka ta sta ki fari go pa kiria. Nhos ta ta intendi? Kalu bolsa bu sta pa li? Dia 7 nu ta sta pa tudu kuma nguladeira. Dia 7 nhu podi pripara pa nhu karni nha ta panha nhu pa nda rebenta karni pa nha nsa ma nhu gosta nu kume txapadu ntu li bo. Mosinhu ten un kusa ke mas bunitu kusa ki ta fladu. Pa bu gosta di bu kabesa, ma kela ninha mudjer un munti ka ta gosta di no. Munti mudjer ta skesi di propi si fidju ke pari, ta skesi mamai ku papai, gosi di sin mudjer, un restu mudjer ka ten mai ku ka ten mai ku pai no. E so sogru ku sogra, sogru ku sogra e txupa kada un ke ta txupa. Sogra timenti bu ta bu ta da dinheru, bu ta kati kati koti, es ta djudau. Ami N sta bai dia 7 N ta da fudintu Suisa. Dia 7 nhos kumesa pur roba na pe pamodi sapatu ka tra pa nho bisti di branku pa ke dia txuba ta txobi ku alambra ku tudu. Nhos oia kuse ki N ta fla nhos di un restu di mudjeris. Mudjeris, si nhos sta ti undi ki nhos é doxi, nhos é sabi, nhos é poderosa, nhos ta ruspeta más nhos kabesa. N ta oia un monti di omi ta dragi na mudjer. Ma munti mudjer é ke ta buska. Pamodi es tene zangadu dentu kasa, pilingadu dentu kasa. Sempri es ta kura. É sima algen ta fla ma fruta é duensa. Es tene munti ladron dentu kasa. Es tene munti omi tolobaku dentu kasa. Es sa ma kes es omi ka bali nada. Es sa ma kes omi, es sabi munti mudjer dja sta ma si omi ka bali nada. Otu é un mudjer ku omi dja O si ta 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 ku bo 2 mes, ta ten 4 mes ku otu, ta ten 6 mes ku otu, dipos na ki koredu ku el ta torna ben pa kasa. Abo, abo ki nisi abo omi dja kaba na mundu. Abo ka ta konsigi vivi bo so. Livru dja daba ma ta txiga tenpu ki ta bendedu Zeka Diabu na loja. Nho ka persebi nha konsedju. N ta kanta na Suísa dia 7 di dia 7 N ta kanta, N ta lata, N ta papia, N ta da konsedju Nu ta kume karni, nu ta bebe Si parse pa nu rabenta se kadiabu, N ta rabenta, N ta pa tudu ku ladera So brinkadera, mas é ka brinkadera nau N ta fla, N ta fla klaru É brinkadera ku mosinhu I mi N ta ba trabadju, mi N ka sta bai rabenta Kel-la é kusa ki livru dja da pamodi mi ami N la ka seka pamodi mi dja N ka paru Sa N dexa brinkadera pamodi nen si mudjer krê-m di verdadi ka ta krê-m pamodi ta pensa ma N sa ta fla ma N ta rabenta Mi ken ki ka Ken ki kre, kre, ka kre, nen ana fla. Pon si pa no engusa. A ku ten no marido, ki nhos ten marido dentu kasa. Oji nga ta fase vida so omi, omi oji sta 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 di sta di la di pa tras. Oji omi sta sima sima rau di makaku, sima rau di buru ku kabalu, la di pa tras. A ku sta ku marido dentu kasa. Di nhos ka sabi ma nhos sta ma nhos sta ku nhos ku nhos otu é munti é lixu. Otu é munti é kusa podri ku tene. A ku sta ma eu tene ku ta si o ata larga bu larga como é ti larga txeu tem um mundo também ta fla e toma nha marido dja bai dja fazer marido corda dja fazer kel dja fazer kel lá corda nhos ta fazer ku nha mó pensa ngana alguém livro ya daba também porque tem muito alguém que que vergonha na mundo rosto é ka tene e ta fla um kusa e oh, mulher Si omi gosta di bo, e ka ta larga-u. Si omi ka gosta di bo, e ta larga-u. Si e atxa tolobaska ki e ta dja sa ma e ta bai, ma e ten ke kori bai ngata kabesa, e ta bai. Pur isu ki N fla, nha ki nhos ten es omi dentu kasa. Ka nhos dexa nhos dexa bakandesa pa nhos ten fidju. Nhos ten fidju grandi, nhos nhos ruspeta nhos kabesa. Txeu ora ka nhos ladra atoa. Nhos sabe ke omi ku tene dentu kasa. Nhos sabe ma kel omi me ka so di bo. Nhos sabe ma omi ku tene me ken da mas. Nhos sabe ma omi ku tene me ka nun omi. Agora nhos go nhos ta ben ku bakandesa, ta ben rede sosial, otu ku otu. Mozinho, ten algen no nu kria burgonha txeu ora. No nu kria burgonha, mudjeris. Nhos gosta di nhos kabesa. Dja N odja mudjer ta pu fidju tras di omi ki omi na modi traves di traves di obu traves di zeka diabu mudjeris ka nporta kori ku si fidju di kasa traves di zeka diabu dja N odja mudjer ku fidju dentu kasa i omi ke tene omi ke tene gosta di tudu mudjer e ta kume si irma ta kume fidju ta kume tudu ta fla odja i nha pai dja mexen bu omi ta mexen. Fidju ta kebe bafatada di frenti di ospri, pamodi kes omi sta di frenti. Pamodi omi a ku sta ku un omi ki é porku, e ta kume, su ka ta kudadu, e ta kumeu bo ku familia, ku mamai, ku papai, ku vizinhu, ku netu, ku bu netu, ku koka netu, ku tudu kusa. É pur isu kela nhos ta sta segu. Mosinhu omi, mosinhu omi, si nhos ka sabe, si nhos oia omi, ta kumesa fla ku bioku, omi, nhos oia, omi ta kumesa ku bioku. Munti omi sa ta fasi trosa nhos. Bu ta odja un omi, un, sima ki un omi ki ten na mundu. Mosinhu, omi, sinhor ka sabi gosi, livru dja daba tenpu antigu na vida. Omi nu ta kunpra na loja gosi. Bu ta atxa omi di tudu tipu manera, ki nen ka ta robau, nen ka ta kontau mintira, nen ka ta sai di kasa. Bu ta koi undi ki bu kre bai. Bu te koka so na kasa di banhu, su kre koka, bu ta koka, bu ta koka, bu ta ba, bu ta ba koi dentu mo. Agora nhos ta dixa omi ta maltrata nhos. Bu ta oia mudjer ta tra pon di si fiju ta pui na boka di omi so pa fla ma e tene omi. Bu ta oia mudjer ka ten karu ta kumpra karu ta da omi. Bu ta oia mudjer omi ta ta festa omi ta largadu la na festa ta fika sakedu ku rostu sima rabadidja kabra ta fika sakedu si. Un bes sakedu ka ta da nun pasu. Omi la ku otu mudjer ta kume ta bebe ta fasi trosa. Nhos so pa fla ma bu ten omi bu ta tene omi bu ta ten mas di dos tres mes bu ka ta konsigi oia obu di kel omi. Obu di kel omi bu ta oia so na fin di mes ku resebe ki ta toma kel dinherinhu ku tene pa ta kumpra ropa pa ta da. Inda bo atxa ma bo bu ten omi, ma bo é felis? Ten munti algen ki é infelis. Dja N odja munti algen ki sta ta ladra. Dja N odja, N odja, tanbe dja kumesa ta rabentadu rostu. Nhos ta tradu koka. Bu ta odja ta, ta koba algen ta flanu, ta panha li txon ta ta flanu, abo bu ta fasin kel-li, abo bu kre matan, abo bu kre kel-li, bu kre kel-la. Es tudu kel-li ta ben através di kel un omi. Omi. É kela ki no ke problema di munti mudjer. Na ora ku a ta pensa na zangadu ku pilingadu, ba jinaziu ba kebra ke bariga, ba marikuri ba tra kes oiu pretu ki bu tene sima kaira makaku, ba sabi di bu beleza, ba sabi di bu fidjus. Nho dexa ba kandesa mo si mudjer nhos é ton nhos é ton dosi, nhos é sima sukri. U so nho ben é baga baga é forminga é dundu é é tudu é osga tudu ta ben pa intxupa. Ma anhos nhos ata nho sabe ke nhos ata fasi? Nhos ta pô furmi u sukri nsin, nhos ta pô agu da volta agu kenti. Ka ta da pa pasa. Ka nhos skese, mosinhu, ka nhos skese. Suísa na kulpi, mosinhu, N ta rabenta dintu Suísa pa tudu angola. Eu atxa ka ia sabe, Kabuverdianu dja ka sabe tudu kusa. E ka sabe ma mi e ka so papia, ka so fla ma N ta kanta, N ta baia, N ta da ku kadera tambi propi. Dja ka sabe, ora kel-li sa ta ben pa mi kusa fla. Dia 7 nu ta rabenta, nu ta fase kel kau kusa sabi ki, ki nunka ka puru kau sabi na Suísa propi. Di ki dja ta pu kau sabi. N ka ta fla nha un kusa, mosinhu, N ta fla txeu mudjer, nho un restu ki N sta tradu na rostu sta ben dadu. N odja un poku tenpu dadu na rostu, e ka dadu, e ka dadu inda nau. N ta ka piradu na kel otu oiu tanbe. Pamodi ta oia mudjer, mudjer ku mudjer ta bandona kunpanheru, ta koba kunpanheru. Abo, mudjer ki ta txoma kel otu di korderu o di kel otu disu, abo é mas pior ki el. Mudjer ku ta txoma kel otu ma é puta, ma é ta kela kel, ma é kel, abo é mas pior ki el. Bo é mas pior ki el. Abo, Na ora ki bu sta ta ku ta ben xinta pa txoma pa koba, pa txoma, pa manda mensaji, pa manda mens, ta manda mensaji ta koba kunpanheru, ta manda mensaji ta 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 koba di puta di nan presta, i bo é kuzê? Abo nhos é dos puta pabia nhos deta ku mesmu omi? Abo ka ta larga kel otu ka ta larga. So nan presta xulebra ta fika aki omi dja bai. Mosinhu, ten un munti di nhos, nhos ta tene sonbra na nhos sapatu, nhos ta dexa la. A ki omi nha bai? Dexa bai, mosinhu, vai un ven dexa. Munti mudjeris, ka nhos pensa ma omi me salvason di nhos. Mosinhu, nhos oi, munti, munti mudjer ta pensa ma omi, ma me ten ki ta fika ku omi. Mosinhu, omi sta na loja baratu, mosinhu. Bu ta fasi inprestu, bu ta kunpra. Bu ta fasi inprestu, bu ta kunpra. Nho ta dexa omi ta matrata nhos di un sertu manera? Tanbe livru ya daba tenpu antigu na vida. Tenpu antigu na vida, mudjer ta kumeba na si na si zekinha. Ma gosi omi ta kume, ta fasi trosa, ta txokota. Omi ta ta toma di un mudjer ta leba kel otu. Pa nhos oja ma ti undi ki ti undi ki nho ta bai. Ami nta kanta na Suíça nho bai pa na rabenta pa tudo como ku ladeira Analina la Suíça minina dja e pu na comentário depois bu ta odja na comentário bu ta odja la Suíça dia 7 nsta la xintado sima nsta ku rosto nha besta txuba ta txobe ku alambra ku surbon ke ba pu podi pilon na porta pa txuba para por isso ki na ta fla mozinho mulheres si nhos sta ti undi ki nhos é anhos é anhos é sabi nos nu ka ta sta sem nhos não além di nos nu ka ta sta sem nhos anos nu nasi na nhos além di nasi na nhos anos é di nhos. Un munti mudjeris sta ta pui omi ta dagi nes. Un munti mudjeris es ki ta pui omi ta ta fasi fasi trosa des. Un munti mudjeris es ki ta pui omi ta injutus, ta pui omi ta fase so merda. Pamodi si bu da bu kabesa ruspetu, un si nun mudje nun omi ka ta fasi trosa bo. A ku xinti munti mudjer sa ma omi ke tene ta sta ku omi ta deta ka ta durmi ta spera kel kusa ki ka ta txiga kasa. É sima bu sta detadu, bu sta detadu ta spera pa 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 nho pa pa nho Deus. Abo ka ta lenbra di Deus. Bu ta lenbra di Deus ku fronta. Bu ta fla, ah, nho Deus, nho da-m trabadju. Deta na kama, kapiton na kama, ô Zé Kadiabu na kama, trabadju ta txiga na bo. É si, bu ta tene omi ki bu sta ma kes omi ku tene, é sima omi ki ta trabadja na kasa puta, sima kes algen ki ta trabadja na kes kasa. Ken ki da mas? Nhos ka abri odju, mudjeris. Nhos da nhos kabesa valor. Nho da nho kabesa fala, bu ta oia munti mudjer, bu ta ta ben na redi sosial, mo ta koba mudjeris, ta faita mudjeris, ta ta linguara, ta ta ladra, ta ladra, ta ladra, ta ladra. Ami N ta kre pa djo na spedju primeru antis es fasi video, pa es pa es ladra, nha omi, bu fasi nha omi korda pa otu, nha omi, bu fa keli, bu fa keli. Tanbe livru dja daba, N oia ku oiu tudu tapadu, sangi ta baza. Gosi nin sin e ten fasi vida, e ta koba kel omi, ma kel omi é bandidu, é ladron, é mokeru, e ten birotinhu, é drogadu. Mo sinhor dexa poka burgonha. Nhos kori fita pa tras di simola. Nhos oia ke poka burgonha ki nhos fasi. Pamo ningen ka obrigau fasi video. Video un kusa ta fika la ka gosta di sin sta assassino ke ta panha ta pui na youtube. Kori fita pa tras anti di bu ben ladra. Kori fika fita pa tras bu oia bu poka burgonha di simola. Abo ontonti wa ta fasi video ta koba pa tudu pa tudu koba nkuladera. Ma bu ta tomadu omi, ma omi é di bo ki di tudu. Oxi bu ta fla ku te oiu tudu tapadu ki omi dja ratxoka der. Pamodi debe ser omi, tevi omi visual, nhos ta da omi, nhos ta da omi dinheru, nhos ka ta da dinheru mas, omi kre ba kasa di amanti, é na rostu ki ta dau. Pamodi é si ku visual. Si bu visa omi pa e pui kumida na kasa, Si vise omi pa e dau amor ku karinhu, e kila ku ta atxa. Si vise omi pa da dinheru, fin di mes su ka da dinheru, e ta ba kasa di otel. Pabia ten munti omi ki si munti omi ta ba otel ku dinheru di munti mudjeris. Ten munti omi ta ta manda dinheru pa amanti ku dinheru di di mesmu di mudjer di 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 otu amanti. E keli ki N ta fla nhos, nhos pui na nhos kabesa, mosi. Mi N ta fla nhos tudu mudjer, si nhos sabi ti undi ki nhos ki nhos nhos bali pena, ami na nha ladu, mosi, ami mudjer, É un kusa ki N ta ruspeta ti móre. N ta móre, N ta ben infernadu, N ta torna ruspeta. I si N pode propi, si N ben infernadu, ki N pode baza bafatadu, N ta pus ma mudjer. Mó é pa trabadja pa da mudjer kumida. Mó é pa brinka ku ke gudinhu di Zekinha. É kel-li. Mó é pa trabadja pa da mudjer kumida. Ka mó é pa pika karni, pa trenpa ku ku aiu, pa nheme, pa nheme kumida. Mó é ka pa da na mudjer, nau. Anos, no, no Deus punu nasi ku manduku pa nu da mudjer ku el. Nos é ka diabu xintadu sima nu sta. Kel-li ki Deus da-nu pa nu sota mudjer ku el pa tudu kongu la der. Sota na zekinha ka txiga, sota na oiu ka txiga, da-i bafatada ka txiga, pe tranka kabelu ne bu puxa ka txiga, da ku el na txon. Ten monti kusa mosi ki mudjer ta gosta ta ama, ma kel-la nu ka ta fase. Pa oia omi ta da mudjer so ku ma livru tanbe ya da pake mudjer tanbe sima sa ta peta omi li tanbe so ku si pamo mi me tanbe sin atradu karu biskileta moto to e mudjer ta da omi karu ta fasi ta ta mininu na skola ku ku kes karinhu di mininu ta ta kati kati ku bo ku munti kompra mudjer ta fasi kompra na ta puxa karinhu ta tranka na sapatu ta tranka sapatu dentru di bus ku ma di 20 kusa di kompra ta dixi ta bai ku omi omi la kafé ku otu amanti ki nho ka nho ka ta da nho burgonha. Mudjer, kusa ki N ta fla nhos di verdadi, ka nhos ta atxa rabesa. Nhos pensa ma omi, omi, omi ta kumesa ku omi, ku bioku, nhos kria burgonha. Nhos dexa di, nhos dexa di gosta di omi más di ki nhos kabesa. Ten munti mudjer ta di gosta, dja N oia mudjer resebe dinheru di mininu, ta manda omi ki sta na kasa di otu mudjer. Kila ka paga burgonha? Ka ta kre ka paga burgonha. Por isu, munti omi ta fla, ah, neta ka fasi vida si wata. Mosinha, mi N ka ta fasiba, mi N ten irma, N ten fidju. Mi kila N ka ta, mi kila N ka ta kre pa seta na ninhu, na, N ka, é, é fedju. É fedju propi. Nton é mudjer propi, ah, ki sta dintu ku omi, ta, su, si, su mininu ama propi, é txeu, ta kre dadu bafatada. Pamodi sta dintu ku Jezu Kristu. Mina, abo, abo ata djobe na Zé Kadiabu nton? Ka bu, ka bu djobe di sima la, mina. He, bo mudjer igual un kuza ya fladu. É sima nos omi, nta djobe mudjer riba kadiera, mudjer fladu djobe omi riba, riba Zé, Zé Kadiabu. Ma tanbe nomi dja N pui ki ta da ku nos. Ma ten un munti makaku tanbe ki ten un Zeka Diabu pikinoti. Ma ami N ka ta fla no Zeka Diabu pikinoti no. Ami si ka é pikinoti ma pa trabadja. Pamo si mati ta panha otostrada. Si mati ta panha otostrada. Kel la mosinhu ten un munti kusa grandi ki nada ka ta fasi no. Dja N obi ta fla, dja N obi tanbe livru dja da. Ten un munti kusa tamanhu ki nada ka ta fasi. Nhu ta ntende? Mosinhu ta fla un kusa mosinhu. Un monti mudjer ki N atoia na redi sosial, sta un xis mudjer ki N atoia na redi sosial. Mosinhu, ami, kada algen ku si redi sosial ta fasi ke ki kre. Ma ten un kusa ki, ki si bu kore fita pa tras, ta dau burgonha di obi. Bu ta oia mudjer ta, ta, ta briga omi. Ta ben kel otu dia go ta ben, go ta ben koba omi. Ta ben panha di feta pa omi, pamodi dja, dja kusa é modi. É sima bu ta oia i omi ku mudjer aki ten gera. Mudjer ta fla, el é bandidu, el ka ta paga renda, el ka ta da dinheru. Abo, un imajina un kusa, abo omi ku mudjer dentu kasa é dos. Aki ta da sempri mudjer ta fla omi ka ta da dinheru pa mininu, ta sta dentu kasa. Ma bo ten kodi ki su ka da mininu, mininu ba kexa. Bo ka mesti ben na redi sosial, bo redi sosial ka ta ka trubunal. Redi sosial é so pa dizabafa. É kela ki mudjer sta tudu inosenti. Ta ben, ai, el ka ta da mininu kumida, el ka ta keli, el ka ta kila. Munti ka ta da mininu kumida, munti ta panha ke fama di da mininu kumida so pamodi dja perde omi. E pe di omi, es ta fika tudu babaridu, dodu. Sima ki omi ka ten mar na mundu. Sima ki pamodi munti mudjer ta kai tanbe so na bandidu. E kes omi ki es oia klaru ma ka ta da, e kes ki sta abri kapiton. Kes omi ki sta dretu, sabi kre-s, e ka ta kre pamodi kel-la e ka kre. E pur isu ki nhos ta sufri. Pamodi tudu mudjer kre omi famozu, bunitu, bazobu, petu gros. E si ki nhos ta pasa, e pa nhos paga pasajen, e pa nhos da, pa nhos da ku furu ku tudu, ta nhos fladu munta ta koka kama tanbe, livru dja daba tenpu antigu na bia, ki ta txia kes tenpu ki ami n ta fla, mi ka nada ku mi so, ami n fladu n fla, ka ka ta aguenta pa xinta pa ingosta, fla ta baza koka na kama mo kabalu, mi ka nada ku mi, mi kama ka di meu, dja n fla dja. I kusa ki n ta fla mo si, a ki sta ku omi, a ki nhos sta ku omi, ki nhos sta ma omi ka bali nada, ka obrigal. na redi sosial pelo menu ka obriga na redi sosial bu ta briga oxi manhan manhan aki da kazu bu ku yo perdi bu ta nkobal ki bo dja obrigaba kel omi bu ta briga djo djo papia djo linguada ma algen ta tomau maridu isu mas akilu mas akilu oxi yo perdi oxi dja dadu soku na rostu pa ke dinheru ka sa ta da Gomes Costa mozinho mozinho pa fla un kuza nha konta pa tira ma mozinho pa fla nhos un kuza ami n ka fla omi ki sta li Omi ki sta li, N ka ta fla omi ku bioku no. Omi ki sta li pa pu pa, pa manda un fixi na komentariu pa N fla nhos un kusa. Pa nhos oja ti undi ki algen omi dja fronta, mas kel-li é un munti omi ki avisu a mudjer diz asi, dja ben kai riba mi tre di un bes sima ki es mandadu. Mosinhu, ami, ami N da di areia, ami N koka, ami, ami oxi propi kuazi N panha asidenti na trabadju. Omi ki sta li, nhos pu fixi na komentariu pa nhos si nhos sta li. Omi ki sta li. Nha sta ba munti zangadu pilingadu sima mi sta li nho nho pui fixi pa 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 nho kuse ki N pasa oxi parse ma nho pasa ma parse ma sta omi li ki sta ta da propi nho pu mas pu mas N kre pa pu mas omi omi pelo menu 10 omi N sta ma nho sta li N sta ma munti sta li ki ya sabi ma ta fasi kusa eradu un munti ya ta pensa ma N ka ta kume si mudjer un munti ya ta pensa ma ta tudu kusa ki N ta fla es ta pensa ma si mudjer fla si mudjer ka fla nau so ki kusa ki N ta fla e kusa ki N kustuma fasi e kusa ki N sta ma munti zangadu sta ta manxi ta fasi e por isu ki N ta fla nhos Nhos ta ntende? Es ka ta pui so un omi ki sta li ki bu fixi. Mo, mo, mo omi e saia largu. Omi sin kel genti grandi ta fla, N ka ten dinheru. Ma so es ta txadu, e dja parsi rosu. E Kelini, fladu ma es sa ta koka kama ko pa un es obi novidadi di ke Jesus ta fla ma, ma é pa da furu, pa da furu, pa da furu. Mosinha, mi ta sta na brinkadera. Mina fla ba da furu, fladu grita, grita, fladu pasa koka na kama ki ki afronta ki kusa ka fila não. Mo keli Mozinho, mozinho, fala nhos un kusa go. Tem un kusa go que é verdade pa fla go, ma mozinho, mulher ta exagera demais go. Ami tudo alguém sabe ma nta fasi nha vida, nta fla ma nteni kantu mininu pa nda kumida. Ka modi ma su teni namorada bu ka ta ajuda não. Ma un kusa verdade pa fla mozinho. Ami é sério li N labanta ku un mensaji, ku dos mensaji, ma kel-li parse mi é mésmu algen. Ma kes algen li tanbê é intentadu tambi ki a diabu, pora, nho kria burgonha, nho ba trabadja. Mosi, kel algen li parse mi é mésmu pesoa. Mi N ka sabe se fotu es ta pui, ma fotu ki es tene la tanbê. Mosinhu, ami N ka meste fotu di pitada ningen, mosi. Mi pitada dja N konxe di un muntis tipu ki ki otu propi nen ka ta kre odja propi, nen ka ta kre lenbra di el propi. Ma un kusa ki é verdadi, ma un kusa gosi, mudjer sa ta piza na bola. Rapaz, nhos atxa rabia, ma rapaz, nhos abri odju. N ta fla un monti omi, nos ki ten, nhos ki ten, nhos ki tene mudjer ku mininu dintu kasa, nhos ki ten mudjer ku mininu dintu kasa, ka nhos iludi ku mudjer pa fora, pa nhos ka da nhos fidju pa nhos troka, purke manhan, mas tardi, nhos fidju ki ta pega nhos na mon. Mosi kel-li é un kusa tristi, é un kusa ki N sabe ma sta na nha família ta fase, é é kusa ki é maguadu propi. Bu ta odja mudjer ta fase trosa nhos. Ómi dintu di Europa ta ba ta ta resebe dinheru, ka ta da nen un trus pa mininu, nen un lata leti pa mininu, nen dodoti pa mininu. Ta manda mudjer di la Kau Verdi 300 eru tudu mes, ka nen pa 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 djuda paga renda, pa da un metadi dinheru, é un gera mosi. Kel-li nho partilha kel video li di Simone. É un kusa tristi e maguadu propi. Bu ta tra bu ami N ta fla omi ka nhos atxa rabes, ma kel-li nhos kria burgonha na nho rostu. Mudjeris fladu algen pa pidi, ma mudjeris tanbe nho ki nho é ka tudu omi ki nhos ta pidi no. Di Simone ami ka nho pidi no. Abo dinheru ki mudjer pidi so N fla gosi di si mo mi xa ka sinha mo ku gosi di si N ka ta fla. Mo si N ta fla omi pa N fla nhos un kusa, ka nha txera ben no. Nos tudu nos é omi, nos tudu nu ta kre ser felis. Ma mosinhu, no nu kuidadu pamodi mas tardi, mas tardi aves nu ta fla sin, ta bia so di pa tras. Ten munti omi ki ten pilon di mudjer, ki ten mudjer, mudjer ta sugura bara, ma ta ten un dia ki Deus ta kansa. Kel-li N ta fla nhos ku tudu amor, ku karinhu. Ati nhos ten nho bon família, família di stória, família ku te fidju, djo ten netu, djo ten família. Mosinhu, ka nho dexa nada iludi nhos pa nhos perde. Ami Alan di nsin ta kre ten nha stória, pamodi tudu nha madifia tudu, mudjer ki ta intende ki ta ten stória nu da na moku, pamodi N staba na vida di vaidadi. Boa tardi nha manu. A ku te família dintu kasa, ka nhos tra pon di nhos propri fidju pa nhos da otu mudjer pa fora, pamodi nhos sa ta ba fera, nhos tene wa ta pega mudjeris novu. Mosinhu, mudjer ka sta ku nhos pamodi wa ta da pamodi bo imigranti, e ku kai ku na nbarka. Mosinhu, e ku kaika na kel dinheru, e ku kalku na kel ropa ku ta mandal, e ku. Mosinhu, nhos toma kuidadu, mosinhu. Bu ta odja omi grandi, omi di familia, i atxa ma e tene membra la Kau Verdi, ka ta da si mudjer, ka ta djuda mudjer dintu kasa ku kumida, nen si fidju, mosinhu. Bu ta odja omi, e la ki omi ta troka bebida ku mininu, ma ago, mosinhu, ta manda mudjeris, bu ta odja omi ta, ta, ka ta da familia dintu kasa. Mi sama ke video li ta magua monti algen, ta magua monti algen, ta magua un familia pertu. Bu ta oja algen ku maridu dentu kasa ta trabadja di perdidu ta ganha 2, 3 mil eru. Ka ta djuda mudjer paga renda mosi. Ka ta djuda mudjer ku mininu, ta ten 3, 4 mininu. Ka ta djuda mudjer ku mininu, ka ta djuda ku nada. Pamodi, so pamodi e ta djunta dinheru pa e manda kel mudjer la Kabu Verdi. E pa e manda mudjer la Kabu Verdi ki mi ki ki tene mas di 10 omi ta mandal dinheru. Mudjer la Kabu Verdi ta ganha mas di ki nos. Ki kili ta bai ta kume, ami N ta bai N ta kume, kel otu ta bai ta kume, kel otu ta bai ta kume, kel otu ta bai ta kume. Abo atxa ma bu tene mudjer, un mudjer ku maridu na Purtugal, ku maridu na Luxemburgu, ku maridu na Suísa, ku maridu na na Mérka. Mosinhu, no nu toma burgonha na rostu, mosinhu. Nu tenta faz, ta omi ku fidju ka ta da mininu kumida, ka ta sabe otu, ka ta sabe di mininu, ka ta sabe di mudjer, di si stória. Mosinha mi N ten gana pa N ten nha stória, pa N ten abo N ta fla pô N ta ka staba ku nha mai di nha fidja pa N tinha xis anu pa pa N fla ke N ka sta oxi pa N tenta tudu pa N ka kati di novu. Bu ta omi ku família ku mudjer ke ten stória, mudjer bu ka ta kore di panha duensa, bu ka ta kore si prubléma, ke mudjer sénpri sta la pa bo. Ma so ki aves nu ta pensa ma nos ten ma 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 nu ta ten dia ki bu ta ki Deus ta kansa. Deus ta kansa ke mudjer ta ten ta ten dia ki Deus ta kansa, bu ta perde. A ku ta perde, bu ta oja ke mudjer ki bu sta ta da tudu kusa, bu ten diskubri e tene otu, e tene dos ku tres ku kuatu. Bu ta oja algen dentu di Europa li sin, dentu Paris di Fransa, dentu di Luxemburgo, bu ta oja ta trabadja, ta ganha dinheru propi. Kes omi grandi li sin ki tene sabi toma juju na boka, na kabesa. Não, não, mulher saiu mesmo. Abo é único de alguém que, que tudo que não tá se, se preta assim, na boa, pensa entende, mas já cá entende, uma mulher é calor. E botar entende. Imagina um coisa, me cansa uma boa, uma boa, uma boa homem de que jeito, moço? Boa em cima minha, ainda me mais puteco que vou. Botar homem com família, homem de neto. Alguém que chega toma vergonha na cadeira. Mocinho, se parabéns, tá, Zequinha, só que mulher dentro casa, você toma, cá que mulheres que está Ku ses idadi li nsin, mosinhu ses pé gosi ta rabentau ku ta pensa mundu dja finda. Rapaz sta tudu nganadu. E si dja N oia kantu ki dja panha duensa na kes brinkadera li. Bu ta oia mudjer dja N oia algen dja ba Kau Verdi dja bai ku ta bai ta panha duensa ta ben ta dja ta abri na familia. Abo ta sta ku bu familia dintu kasa ki nhos ten storia dja ten mas di 30 anu djuntu. Gosi li nsin ke sabi di bu pega di bo na mo ketu nhos kati kati nhos apruveta nhos vida ma kila nhos ka ta fasi no. Kusa ki nhos sa ta fase kuzê? Dja nhos panha na kabesa ki un ba Kau Verdi ki é mini di 2000 ta da nhos ta da nhos pitada ku furu ku tudu i nhos ka fika tudu maluku, tudu tolobasku. Otu ku otu ku ba kunpridu ku ta pensa gindasu. Es atxa kre ma mi ma mudjeris kre kre pa pa kel ten un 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 gaju ku 58 anu. E fla di ki jetu? Ami N sta di idadi, ma oia mudjer ki N tene sin. Ami ke mina ke manda fotu dja N oia más di 18 omi dja manda-m tanbe, dos omi riba del, tres omi riba del, ta kume ku dos ovu dja pega si. Kusa más tristi ki ten na mundu. Ma ki N ta, pantu N ta fla, mudjer, nho pui korason, pantu N ta fla li, pa N ta fla di, N ta grita pa nho ri. Nho pun korason la mudjer, nho pun korason ma korason ma na komentariu, pa N fla pa nho ri, pa kila txeu ri. Bu ta ten un omi ku bon mudjer dentu kasa. Mudjer ta trabadja 12 ora trabadju, 13 ora trabadju, pa ke? Pa ta sustenta mininu, ta sustenta netu, ta sustenta maridu, ma kuze ki dinheru di maridu pa ke? Tudu mes ta manda 300, 400 euro pa Kau Verdi. Ta manda karu na nomi di mudjer. Ku kasa la Kau Verdi ku gana toma mudjer kasa bu na si nomi pa da kel otu mudjer la Kau Verdi pamodi mudjer e ten novu. Pamodi kel minis nobu li di nomi li, mosi es e sima o dimoni. Nixi ko mori, ko mori, ko mori, bo meste oportunidadi nha diretu manenti. Imajina kusa mas tristi ki ten na mundu. Abo dintu kasa ku maridu. Abo e ta ba feria ku nha odja omi, omi di idadi mosinhu. Omi ki ya txiga tuma burgonha na rostu. Omi ki ya txiga, dja txiga propi di tuma juiz na kabesa. Nau. Otu ku rotu sima purginha. Nhos sabe ki nhos tra pitxoka mo ki ta fika kel koba na pitxoka la Kau Verdi. Ku mudjer dretu dintu kasa pa ta kel mudjer di ki ya ten 40 anu 50. Mosinhu ten uma kadera rixu, un pitara di kel jetu doxi sima sukri, rapaz sta turururu ta kori ku tras di kel mudjer la Kau Verdi pamodi mi sta Kau Verdi, mudjer di Kau Verdi. Si ka nhos xa ten mi ko. Nau ki ningen ta fla ketu pa es kobi. Pamodi mosinhu. Bo ku mudjer ku mininu dentu kasa, ku netu ku tudu. Fladu tenpu ka ten omi ta sai di kasa, ta sai ta deta la kavi so pa papia ku mina pa dupi nun priti pa mostra kadera. N tene vidu di un xit di kel li, mosi dan burgonha, n oia te nha familia propi, mosi dan noju propi, dan burgonha propi. Mosi ami n ta fla un kusa, ami ami ka mas di ki nun omi, ma ten kusa ki mi n ka ta fasi. A ku tenpu mudjer ku mudjer dentu kasa, kes mudjeris ki dja ben na kes tenpu e trabadja, es fasi es kasa, omi ku gana toma kasa di mudjer, ku gana toma kasa pa pa da kel otu mudjer. Kel otu mudjer ki a ta da go, a ta manda-m fotu nun priti, a ta manda kel otu fotu nun priti, a ta manda pa tudu kangulader. No nu es ta, mosinhu, sima ki pere, sima ki koronavírus bo ki ben li di perefuza munti algen perefuza. Omi ki ten idadi, mosinhu bu ten bu stória. Bu ten mudjer ku família, bu ten bu vida fetu. Bu ta dexa traves di kapiton ku ten la na kasa. La na kasa bu bu ka ten kapiton, la na kasa bu tene E pa N fla, N ka ta fla pamodi sinon N ta fika La na kasa bu tene kusa di verdadi Bu ka ta kore ku pai bensu, bu ka ta nada Kuma dentu kasa, mudjer ku gana kila virjindadi na kaera Pamodi omi ka ta kume-l so pamodi el tene na kabesa Tudu sa jinsa mes ta ba Kau Verdi Pamodi el tene kel mininu di 2000 Abo kila ki ta ba Kau Verdi, tudu omi ki bai ta kume Tudu ki bai ta ta kume tanbe Pamodi ke mesmu fotu ki ke mon mandan, N dan pena del, N fla, Konba, bo, abo ka tene familia, bo, bo ka tene netu? El fla, Mos, kes mudjeris belha pa la ka seka, kom, algen grandi go, ku mudjer di 50, 30, 40 anu, el ten 50 i tal anu, ma e ka so un ku rodu nau, ta mandan fotu di kel fotu ke mandan, mosinhu, N odja ke fotu ku dos Zeka diabu dja pega si, kel otu so na rabenta. N fla, Koitadu, si buru ka ten, nhos oja li, kabalu ka ta kume. Es si ki N ta ten un monti buru ki sta dintu di Europa li, si un monti bakan ku tolobasku. Ami N ta fla nhos, livru dja daba. Dia a ki nhos ta perde, nhos ta perde tudu di un bes. Pamodi Deus ta kansa. Omi ku mudjer dintu kasa ka ta da mininu, mosi nen pa pasia ku si fidju. Si fidju ta ten kes kusa ki ta ten na skola, ka ta bai. Pamodi dja sta ku gana ku kasa kunpradu na Europa, ku livru dja daba tenpu antigu na bida kiki. Ku familia, ku sabi di si bu ta ten bu mudjer ku bu mininu, ku bu familia, bu ta rapati traves pamodi ten mesmu la Kau Verde. Ah ki ten da esi ke ta fla mudjer é puta. Pamodi mosinhu imajina un kusa, abo ku mudjer la Kau Verde, abo ka ta paga renda li na kasa, abo ka ta da bu fidju kumida, abo tudu mes bu sta ta manda mudjer la Kau Verde tudu mes, tudu na mes ta manda. Na, e, na un mês ta manda dinheiro dos bes, ta manda dos 300 euro. Minês ta kume ta txokota, ta kume ta txokota, ta faze trosa. Abo, ta, abo un omi, un omi ki txiga toma juiz, un omi ki txiga rakatxa kadera, un omi ki txiga kria burgonha na rostu, ka ta da nhos burgonha nhos ku omi di ki idadi ku boka kunpridu sima kanhon, so pa bu toma juiz na kabesa, nen kel kapiton ku ten dentu kasa ku ten lansin, bu ka ta konsigi rabenta ben rabentadu, es ta ba Kau Verdi, pa es ta bai, es ta toma E es ta ba ku viagra, es ta ku un mudjer, tanbe fladu dja kumesa ta da ataki ta more. E livru tanbe dja da tenpu antigu na bida. Nho kria burgonha na nho rostu di Simona, mosinhu. Ami, ami N ten vontadi pa N tinha mudjer na nha idadi, na kantu ki nu ta mo, bo na tenpu ki N tinha primeru ma di fia pa, o sugundu pa N fikaba pa N sta ku el pa oxi, pa N tinha storia, pa N, pa N pui juiz na kabesa. Ala gosi li nsin bu ta kati kati undi ku ta atxa un mudjer diretu, purki mudjer sta so maluku. Bu ta kada aku ta pega un otu é dodu di facebook, otu é dodu di putaria, otu pamodi gosta di si mosi, mudjer tanbe sta so na presta. Mudjer gosta ta paga pasaji di omi lonji pamodi ten munti mudjer ki gosta di na mosi pa fla nhos un kusa, pa nfla nhos un kusa ma ta fla ketu, ma so ka nho fla ten munti mudjer ki na kes tera ki es sta e ka ta e ka ta atxau bo ma nau. Dja gosta di nsinha pa e paga pasaji la Purtugal, la di norti, la di pa ben pa ben kume-s e pamodi li dja ka konxedu. Es ta ngana tolobaku, tolo, ten munti tolobaku tanbe ki ten gana ben pa li, ta ten gana ben pa ke país ki ten mas dinheru, ta ben so abri odju ta hasi kaminhu. Bo ta intende? Pur isu N ta fla munti algen, si no ki sta dintu nos tenpu, nu nu da un másimu nu ruspeta nos kabesa. Antis di nu namora ku algen, nu pensa primeru, nu tenta ruspeta nos kabesa. Ka nhu pa munti mudjer ta atxa ma e ta prega omi vingansa, pa N fla nha kuzê? So mudjer so larga omi pa ranja otu pa e prega vingansa. Ka si nau, mosinhu. A ki omi larga nhos, primeru kusa konsentra na bu fidju ku na bu fidju ku bu ku bu kabesa, ku bu beleza. Ba bu jináziu, kati kati. Si gana toma na kapiton, kunpra bu biroti si kre 18 metru di konpridesa, bu kume bu rabenta. Pamodi gosi nin sin, tudu algen kre ser filis, mas abo ka sabi fasi ningen filisidadi. E kela ki e kela ki é mal di mundu. Tudu algen kre ser filis, mi kre ser filis, N kre ten bon maridu. Ma abo bu kapiton, bu tene tanbe bu ta da patruga ku ladera. Mosinhu, kusa duedu ki ten na mundu é kes omi bedju ki N ata oia, kes omi tolobaskon ki N ata oia, kes toloba ki N ata oia tolobaskon di memu di nha familia propi, konpi ku mudjer. Bu ta oia konpas ku mudjer ku kasa na Kau Verdi, bu ta oia kami so mudjer ki fasi. Pamodi ten un munti ki mi propi N ba trabadja la propi, ki so mudjer ki fasi propi. Omi go na gosi na ora mori li go, omi go ya sai go na na mudjer fla ta ten mas di 3 anu inda kasa ka ta ka ka ta trai kaisinha, bu su ka ta kuidadu bo propi bu ta oia mudjer ku kaiera rixu, pamodi bo ta sta dintu ku mudjer ya oia munti ta ta tranka na bo li ku kaiera pedra pedra. Ke minis ki ngata oia di don minis ku kaiera mas moli ki boi sadaku. Mudjer ku kaiera pedra pedra porque mudjer ta trabadja, bo se trabadja trabadja, pa bo ta sai di un trabadju ta kore pa kel otu, kaiera ta fika rixu sima peneru. Sima laxeru. Agora pasi kel é ka ta oia nau. Kel é ka é ka é ka ta oia nau. Es ta kore tras di kel mudjer ki tudu omi sa tra pa manda kader. Kel minis di Kau Verdi ki sta tudu levianu li, tudu ku ta bai. Nau Maria fla, N ta Kau Verdi, é tantu mensaji ki ti ta dau burgonha. Ti ta dau burgonha. Nhos ta ku ben de venta kre konxe Zeka Diabu. Porra, tudu Zeka Diabu sta dentru Kau Verdi la si nhos ka ta é mi ki nhos kre. Puta ki txan ka koba propi. Porra. Tanbe kes omi tolobaku, kes tolobaku, ten munti kes omi tolobaku pedreru ki sta dentru Europa li. Li é ka ta dadu ku é ka ta dadu kusinha nau. Pamodi li, li é sima la, pa nos ki sta li, é sima é ki sta la Kau Verdi. Boa tardi, boa tardi já Brito. É sima é ki sta la Kau Verdi. Ah, ki nhos sta na tetu di idadi, konforta ku, ku, ku bu Zequinha dentu kasa, tene so sepa mudjer, so sepa mudjer dentu kasa ku uma kaiera rixu, kel-la ki é kusa kume propi. Si kre tene 40, 50 anu, sta midjor ke mosinha li sin, ki bu ta kume txeru ta tranka-u na nariz, ka ta da pa sta pamodi é tantu i Ke kusa branku dintu kaiera ta mustura e txiru ki ka tra pa sta ki ami nta fla klaru si ka nho xati nta fla klaru si ka nho xati ke munti mudjer tanbe nka sa ta kume ami ami no ami nka ta da un munti mudjer tudu omi ki ka omi ka ta pui kamizinha ma no e ka ta pui no no ta bu ta bu ta deta ku mudjer u ta e txiru ki ta ben modi laba ma e e munti es tipu kusa la dentu munti kusa branku la dentu dja mustura e di keli e di kela e di keli e di kela kada un ten si ten si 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 manera. E kel ta ten manera ta kaba omi ka ta pui kamizinha mas. Si ka ta pui ma ku txeti kamizinha ku txeti ke merda e kuza ben ku un txeru ami nha rapara propi. Mosinhu kes di omis nhos tinha nhos pertu nhos ta abri odju bu ta tene un mudjer dintu kasa konpa bu ta kume bu ta xinti kuza sabi e sima bu kume kumida di lenha bu bebe agu di poti ma omi sta tudu bakan e la undi ki tudu omi ta baba e la ki bu ta oia omi ta bai sima bu ta oia omi tolobaku ku mudjer dintu kasa ta ba kasa puta. La nunde ki tudu, tudu barexa ta bai. É si ki no sta, ku mudjer dentu kasa. A ki no pega nha mudjer ki no dria ku Zeka di agu ku furu, ku tu ki bai ten otu mudjer ku omi dentu kasa. Mudjer, otu mudjer e kustuma fla-m propi, mosinhu, keli livru dja daba, livru dja da-m fladu. Ma nunka mi ka mamadu pitada propi. Ma sima di ti oji ka pui boka na pitada. Ma ke mudjer pa fora ki tudu obu dja kamba la, ki sa ta kamba tudu pa tudu angula, pamodi é ka tudu mudjer ki sta si tanbe, é un restu. Duensa ten munti ka ta liga. Dja N odja omi dja bai na bera nha zona ku duensa. Ta bai Kau Verdi, ta bai ta ratxa, ta ben ta pu familia duensa li. Ta a ki bai ki ben ki ta ben sen dinheru. A ki ben, nhos odja pamodi ki sta mudjer ta panha duensa. A ki ben ba Kau Verdi ke ki mudjer dja txupas tudu dinheru la Kau Verdi, es ta ben e ku se ratxa kadera, es ta ben es ten mudjeris tanbe sta so tola, mudjer ka nhos txera bes. Ami ami nha N fla nhos, ma mi N ta fla nhos, mudjer ta sta so tola sima ki omi ka ten. Si omi ka ia ka manda mundu. Pamodi? Modi bu da pa séria, mosinhu. Algen sta na mundu pa algen sta na mundu pa bu vive. Bu ka sta na mundu pa bu ben sufri filisidadi di bo. Bu sta na mundu si omi ka ta da sertu ku ta omi ma ta ma ta kabau ku filisidadi, larga mosinhu. Ta bai kau ta bai ta kume mudjer sen kamizinha pake ten munti omi di merka ta bai ta kume i mesmu ke fla ma omi di merka ma so pa no ma e ka tudu ten argun tanbe ki sa ta kumindu omi di purtugal ta bai ta kume i omi di suisa ta bai ta kume omi di luxemburgu ta bai ta kume el ta bai ta intera boka dintu del kel otu ta bai ta intera boka dintu del pur isu ki N ta oia munti omi ku boka kunpridu sima sima gindasu mudjer dintu kasa ago e ka ta mama kadiera nau. Mudjer dentu kasa e ka ta fasi to e omi aki u sa pamodi ki sta pa mudjer duensa ke bai ki e ba rabenta ti ki es koka ki dinheru ki mudjer pa mudjer di kau verde trexau ben so ku obu nada bu ka ta ku ta ben ku di kau verde so ku obu ku ta ben ku el a ku ben so ku obu ki eu txiga li Europa ku ese rostu li se rostu sima ke ke makina ke ta pasa li livru ya daba a ke ben ku rostu sima es ki dinheru ya kaba Es ta ben, es ta ngoda mudjer, es ta ngana, es ta ama txupa mama mudjer, tanbe es ta nosenti purki es ta tene fomi. Dja N fla es ma ma oba ta bendedu na sukubira, ta bendedu baratu, oba sa ta bendedu na rua. Sima sigana, sigana ta bende pa tudu kuladeira. Nhos abri odju, si nhos obi nha konsedju, mosinhu, nhos ta ba lonji dimas. Nhos ta bai ta rabenta ku mosinha pa fora, purki es omi grandi ku atoia li sin, ki es tene, ki es ki es ta ki mosinha ki es ta kume, ki mosinha ki es ta kume. É kel ki tudu omi ta da taia ki ningen ka ta liga mas, ki no nomu nu ka ta liga mas, e dja resta pa es. É ka tudu mudjer ki é si, nhos intende? I pur si N ta fla, bu ta bai a ku dinheru dja kaba, bu ta ben mudjer, dja sama mudjer ta resebe, es ta ben grotu sima ratxa kadera, es ta ngoda mudjer, es ta da mudjer ku obu, mudjer tanbe es ta es ta ku fomi, dja N fla ma oba ta bendedu baratu. Ami N ta fla un monti di nho mudjer ki nhos sta di nho más ô ménus di idadi, sta un monti ki ka mutu ka tra pa kume, mas un monti si N fla nhos, N ta da nho djuda, N ta da nho djuda. Ami N ta djuda tudu, tudu pa tudu kanguladeira. Ma N fla nhos un kusa, ka nho dexa kes ómi li nsin kaba ku nhos, pamodi dja N odja monti algen dja panha duénsa na kel brinkadera li. Ómi ta pensa ma es sta na getu, na getu, ka sta na getu nau. Minis sta tudu fadjadu pamodi es ka sta tudu pamodi es ten dinheru. Bu ta odja minis ta muda dintu praia. Ku kasa, ku karu, ku tudu kusa. Na kusa ki ta trabadja bo. Ka sabi nen pinta uia, nen, nen pinta kabelu ka sabi. Ta vivi vida di riku dintu Kau Verdi. Abo go liu ka ta vivi sima es. Bu toia ta pu kabelu ki li ki angoia algen ku kabelu xaren xaren ma es kabelu ta tene trupa tras ku ta pensa es é xines. Pamodi tolobas ku sta li ka tra mininu kumida ta mandas. Tolobas ku ordenadu sta li ka tra se fiju kumida ta mandas. Pamodi mosinhu kusa ma tristi na mundu di omi ta tra si pon di si fiju ta pu na boka di boka mundu. Mi ta fla e boka mundu pamodi ami N ta fla mosinhu no nu kria burgonha. No nu ten más ruspetu pa nos kabésa. No nu gosta más di nos família. Mosinhu, su a ku sta duenti, su lenbra a ku sta duenti, ku sta na pó di ospital, ki ta txiga na bo é bu fidju ku bu mudjer. É ka kel mudjer ki sta la pa infernu ki txupa-u kel-li, kel-la, ta ngana-u kel rapás di tolobaku li nsin, ki ningen ka krese na Europa, es ta ba ka ovi, ta, bo, kes, kel rapás li. A es, a es úniku kuza ki kres é obra ki kres. Es ta trabadja na vez de guarda dinheru pa pa djuda se mudjer, pa e ka fase es kasa, pa es kati-kati pa e ben ku se otu fidju ki es ta la ka obi. Nau, kila ka es ta fase. Kuza ki es ta fase, sabe kuzê? É dja no senta na kes mudjeradas, ken ki é mudjeradas ki sta intentadu ka ke sta puka Bon, fladu mudjer la ka obi, ta puka la nga sa ponti. Pamodi tolobaku li ta manda, nha un mo ta fla mi ten ki ta manda. Ten argen ki kustuma fla, Nelson, bu ta konsigi mandan dinheru pa un pa un pa nha namoradu la Kau Verdi? Abo grandi ku mudjer dentu kasa ku familia di storia, mosi. Ku mudjer ki si da N ta pega, N ta tra di kasa, N ta fika ku el pa tudu tenpu di vida. Bo ta intende? Mudjer di verdadi, mudjer ta tranka na bo li, su ta pensa feru ki tranka na bo. Bu ta kama mudjer ki la omi ta ten afe mas di 2 anu ka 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 ta moia ka ta moia zeguinha. É tristi kusa pa nhu konta, mosi. Keli N ka ta fla ma keli é pura verdadi, ten munti algen. ki ta bai ta bai na metadi kaminhu ta para pamodi maridu sa ta pui so na sufrimentu. Mudjer ku maridu dintu kasa ka ta konsigi fasi nada. Mudjer ku maridu ku gana tomau kasa pa da. Dja N oja mudjer ki tomadu kasa propi. Omi ngana ngana pa mudjer ka mudjer si nos nos é spertu nu ta ngana mudjer faxi. Mudjer si nos é pertu bu ta ngana bu ta toma mudjer tudu kusa. Ma mosinhu é tristi mosinhu é maguadu. Bu ta algen ta kumesa vida sabi da sertu, ta para na meiu di kaminhu pamodi dja es odja kes pitadinhas intentadu li nsin. Mosinhu kusa intentadu. Nha kobi ta fla ma kabra ta tumba ro, ta tumba i kabra ta tumba bodi. Dja tumba txeu dimas sa ta tumba inda. Mi nta fla nos tudu nho munti omi nhos kria burgonha, nho dexa bakandes dintru ropa li nsin, nen na kasa di puta es ka ta dadu mas. Dja N oia munti a kasa di puta ka dexadu entra pamodi ses kolega sta la. Ago es ta ngana pamodi es ten dinheru, pamodi se ka da dinheru es ka ta dadu kadera. Es ka ta dadu mudjer la Kau Verdi tanbe ku nesesidadi ta ngana-s ta ba ku es so pa kes kau sukundidu es ta ba Kau Verdi ta bai ta dja ntera boka ta ba txupa ka ba i ke kusa branku di kel otu omi kel la ki N ta fla nhos ki nhos ta txupa kel ki ta ta txupa mo ten omi ki ka ten burgonha na rostu ten omi ka ten ruspetu ten omi propi ki si pensa anti di fasi kusa i ka ta fasi bo ku mudjer dentu kasa bu ka ta kume bu ka ta da dinheru pa mininu bu ka ta da dinheru pa kume inda kaba ta fika ta gana pa mudjer fama mudjer é puta abo si bo puta ku bandidu bo kumida kau verdi i ten otu propi ki nen burgonha ka ten mas. Mosinhu, ka ten nada más sábi bo ku bu família ki nhos ten xis ténpu djuntu. Bu ta oja ómi ki ta oja monti ómi dintu di ropa ta larga mudjer ta mora na un kuartinhu, ómi di 60 anu ta mora na un kuartinhu ta da ma es ta bazofa, ta bu pasa baxu bros ku baxu kotxi-kotxi amarelu ku ta pensa el ta pinta kasa di amarelu, es skola ki ta pintadu. Agora ki ba Kau Verdi ta da katxa kaera, ke mininu la Kau Verdi tanbe e dinheru e mesti, e si si buru ka ten kabalu ka ta kume. É sima mininu la kabesa nha kabalu. Por isso n ta fla nos tudu mosi, no rupeta nos familia mosi. Si eu sabi ti undi ki familia é bom, si um dia bu panha um doensa, bu ta oia ken ki ta txena bo. Mesmu ku ta oia ten munti mudjer ki inosenta, ki ta loba aka, ki ki koitadu, ta bu ta maridu ta duenti ta ta toma. Dja n oia mudjer, maridu la ganha dinheru, larga mudjer dintu kasa, ba rabenta ku otu mudjer, kantu dinheru kaba, duensi dintu kasa, pake tudu algen ki ten dinheru, ki dinheru kaba, bu ta duensi. Bu ta e tosi, e dor na kabesa, e dor pa tudu korpu, ba toma toma ta maridu pui dintu kasa. Bai ba mora dintu kasa dexa kudida pa e paga. Pur isu ki N ta fla munti algen mo sin, primeru kusa ki nu ten ki ta fase pa nu gosta di nos kabesa. Kela kela N sama kauverdianu ka gosta di un pa N ta fla-s. Primeru ku si bu gosta di bu kabesa bu ta ser mudjer mas felis du mundu. Si bu gosta di bu kabesa. Ma munti mudjer ka gosta di si kabesa, munti mudjer gosta pa fladu ma e ten omi. Bu ta obi munti mudjeris es ta ba festa di kasamentu ku ses omi tra fotu pui na es ta pui na video, ma fla fla-s go kel ropa di kasamentu ki omi ten bistidu si es tra. Fla-s kantu tenpu ki es sa ta oia obru di ses omi. Ta kantu tenpu ki es ta oia obra di ses omi? Es ka ta oia nau. Kel-la é, ten munti mudjer ki ten mimória fraku, ten munti mudjer ku ta oia klaru ma, ma merese ajuda. Ten munti algen ki merese ajuda. Ami N ta fase nha vídiu, mosinhu. Ami é ka más di ki nun omi nau. Ma N ta fla un kusa, mosinhu, ten munti algen ki meste obi nha vídiu. Ma, mosinhu, verdadi pa fla, ma txa-m fla nhos un kusa, ma sin ki sta li sin, i 20, 120 algen, mosinhu, ba na nha pájina Verdadi pa Fla, Nelson, di ki jetu nhos, nhos subskreve, nhos ta oia nha vídiu tudu na YouTube. Nho bai, nho skese el propi. Nho bai nho subskreve, kada bes ki subskreve, tudu video ki N ta pui, nho sta bai diretamenti, nho sta oia. Nho ba na nha kanal na YouTube, nho pui Nelson di kel jetu, ou nha nha kanal propi é verdadi pa fla. Kel é nha kanal. Nho sta subs da ki dedu na kel boton brumedju, sima da sima da ku dedu riba simenti, aki omi dja sai ki nho ta gana kume, nho sta da de kriadu. Riba ke kusa txabu pa pa nha nta un monti mudjer si ka tene mo i dja fronta. Un monti basaliska ki sta li si ka tene mo, gana kume ta ta koka. Pamodi ten un monti mulher ki poi na se kabesa ma é kel omi la ki ta fika ku el, ki kel omi la é ka di sel. Koitadu! Mosinhu, kusa más sábi ki ten na mundu é pa bu tene omi, bu ta beja bu omi, bu ta namora bu omi, bu ta fala ku omi, nhos ta konta partida, nhos ta divirti. Má kel-la undi ki sta? Mosinhu, undi ki, undi ki men sai? Ami kes kaminhu li N ka sabe undi ki ta bai. Ah, mosinhu, ten kusa ki é más sábi ki ten na mundu. E pode sta dentu kasa ku bu família, bu ta txiga kasa, nhos ta xinta, nhos ta fala, nhos ta fala ku nhos fidju, bu ta xinta, bu ta txoma bu família la Kau Verdi, bu ta xinta, bu ta divirti, bu ta beja, bu ta namora, bu ta fase. Má gósi nisin, tudu algen ki txiga kasa ta txiga tudu ku se tilifoni. Bu ta atxa mudjer ta kóre ku tilifoni, bu ta atxa e mudjer ta konbina ku otu ómi pa e, pa e, pa, pamodi munti algen pensa ma ka ta sabedu, pabia nos ómi nu ta pâpia ku kunpanheru. Bu ta oja mudjer, dja N oja ómi, mosinhu. Xa ben konta nhos otu kusa go. Mozinho, ami, ami, ami sa, ami nka ta pasa na pa mi, nka ten ningen ki ta fazen, ki ta fazen un kusa pa, pa, pa nfla. Nixi bu sta pa inda. Não, nka perde não, nsa, nsa, nsa undi ki sta. Mozinho, pa fla nhos un kusa. Ami nka ten ningen ki nta fla ma si ma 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 ta pun kornu kili kila kili kila pabia ami kornu ami kornu pa mi ka ten pamodi kada ken ku si pitada ta fasi kusa ki kre pa nhos un kusa komu si mozinhu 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 so kel agu li sin kel agu li é palabra sekinha pa bu por akasu nka ten ninhun ninhun nka tene propi ma sen ema nka ta fika nta fla klaru mozinhu nka ten ninhun. Pa fla nhos un kusa, mozinhu. Pa fla nhos un kusa. Mozinhu, kusa más tristi ki ten na mundu, pamodi mudjer sta so na npresta, mozinhu. Omi ku mudjer dintu kasa dretu, mozinhu, dintu kasa dretu. Mozinhu, mo dexa, pa N konta nhos stória, ma kel stória li, es sta mui kontadu. Omi, mos ku mudjer deta, mos ti dexa tilifoni blokiadu, mos atxa mudjer dja kumbina ku si primu la Libua pa ben pa ben kumel di Purtugal na es dia li. Nhos oja ti undi ki omi ta pasa mai omi ku mudjer ku mininu, keli é stória mai kontadu. Mosinhu, nhos oja ti undi ki mudjer mudjer sta ta bai, ta paga ta toma omi dinheru, ta paga omi pasajen pa ben pa bende kobu ki ten obi ntu kasa, ma ki é ku mos es sta dritu. Ma é kes livru dja daba tenpu antigu na vida, mosinhu. Kes omi ki ta baza fotu di mudjer na Facebook ta manda pa mudjer, mudjer ka ta seta. Dja N fla nho pa nho dexa di bakandesa. Pa dexa di bakandesa. Mudjer, si bo. E ka ta pui bu fotu, e ka ta seta bu fotu, ka bu pui bu fotu. Bu ta pui fotu nha mudjer, nha mudjer, ma mudjer ka ta setal na Facebook. Mudjer e dexa mo ba mexe na tilifoni, si ta fla omi, a ki nhos txeu ora ki nhos sabe ma nhos ten ma nhos mudjer ma é un bokadinhu puteka. Di si modi ki ta fla nhos ka nhos mexe na tilifoni pa nhos ta magua nhos kabesa. Pamodi ten munti omi ki el dja sabe, dja sabe ma mudjer ta pui kornu. Dja sabe ma mudjer ta traí-l, dja sabe na si kabésa própi, ma mi ta sta ku mudjer, si N pensa ma bu ta traí-m, si N pui na nha kabésa ki N fla si nau, u N ka ta, si N fla ma N ka ta kunfia na bo, pode seta, abo dja bai. Ten un monti di mudjer ki sta na npresta própi, ki sta puteka, mosinhu, di verdadi. É kes mudjer más ki ta ladra ki sta puteka. Nhos ka intende kuse ki N fla, kes mudjer ku ta más ta ladra, más ta fla kes paranoia. Sta manda npresta. Má livru dja daba. Ten munti mudjer ki omi ta kre kume so pa dimaskarau, so pa trau tolisa, pa es atxa kusa fla más tardi pamodi nau ke mol di randor degu. Ke mol, ah no no pasa mo irmon. Ami yan sotadu, yan lonbadu, yan piladu, yan pupa rixu. Monti yan kustuma pupa ki ngubiru la kel otu nema fla si, o kala ku ta txora, fla nka ta txora nka ta kanta. Lagua ta pasa. Mozinho, é tristi, é tristi propi. Ami ta da-m burgonha, ta da-m burgonha di txeu kusa ki bu ta sabe, di txeu kusa ki bu ta odja. Ma munti omi aki, aki nu zoia kes kusa li, nu finji ma nu ka odja. Nu ta ntende? Munti omi ki é zangadu, pilingadu, a koia munti stória, finji ma bu ka odja. Ma fazi konta ma bu ka odja. Bo timodi, yo sabe ma bo é ki é zangadu, kornu, abo ba ta fika la. Djo sa ma bu ka ta larga. Ku mesti fla paranoia, nen ku ben Facebook pa N fasi tolisa, pamodi bu ka ta larga na mesma. Pamodi ami si mi si N sta ku mudjer, ki mudjer ki N sta ma ta rin, si N ben ladra na Facebook, kel algen dja mori pa mi. N ta fla, N ta da konsedju antis di bu ladra txeu. Poi N fla ma bu pega mudjer kel kela kel kela, bu ka ta larga simé. Ka bu ladra txeu. Dexa mudjer ta ladra sima ta ta fasi ta ta ten mudjer ki ta nganau, ta nganau, ta nganau ti ki ti ki no aves mudjer ta nganau ma aves ta nganau ti ki Deus ta kansa ki ka ta fika ngana mas. Pamodi ten un i Deus ta kansa. Aki bu sta ku sima bu ta oja omi ta sta ku mudjer, bu ta sa si mudjer gosta di bo ka gosta di bo, na namora ku mudjer bu ta sabi, na na sta ku mudjer bu ta sabi. Mudjer so so e di gosta di bo pa fla un kusa, e ta bu ta ten difeta. Bu ta ten un kusa eradu ke ke bu ka ta gosta, o i ke kremi li e ka gosta, o purfumu li ta txera mariadu, o o ba toma banhu, o ba laba boka, o bibida ta txera, o keli kela, nada ka ta fila. Omi, nho dexa bakandesa. Nhos toma juiz, nho kria burgonha na rostu, pamodi ten kusa ki N fla-m asin, é si ku ta oia omi ku mudjer dentu kasa, abo ka ta deta ku ningen pa fora, bu ta panha duensa. É si ki sta omi, é si ki sta mudjer. Não, tem na txada, mocinho. A mim tem muito amigo próprio que, que, mas quando nunca tá mata, não. A mim se quando não tá mata, eu morrer, tá, porra. Nunca tá conta, nunca tá vai sonhar os homens que que vira. Só que me gosta igual, que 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 nunca tá seta. Ranja mulher se que tá com força, só cunha zeca diabo, mocinho, braço está grosso. Ma mocinho, mocinho são muito homens trabalham no mundo. Sta un munti nos omi na ta no atxa no ten un munti omi ki sta riba si kabalu ta kume pamodi e ta kume ta be ka ta paga renda ka ta nada es ta sabi no ka sabi ta sabi é kel-la ki ten un munti omi ma livru dja daba dja N odja livru dja da nhos obi Gigiri sta un munti makaku veju dja sabi ma ta eh eh Nhos obi nha manu di kel jetu li. Mo Simon fla dia 7 riba palku di kel jetu mosinhu nha ta manikuri nha ta pedikuri nha ta ba obu kuri nha ta ba zeka diabu kuri pa N bai finu dizinfetadu dentu dentu Suísa dia 7 di maiu otu si di manhan 8 dia N ta sta la ku xentadu sin N sta mosinhu N ta bai pa N ba rabenta mosinhu N ta fasi kusa sabi kel li Dios ta leban ku vida ku saúdi pamodi kel kusa li N sabia ma Dios ta abri nha kaminhu un dia. Dia 7 di maiu mosinhu ta spera nhos tudu di ba na rabenta dintu Suísa. Ma dentru di Suísa nhos spera, pa rapaz di Suísa nhos spera, N ten dos konbersa manda nhos, mudjer N ten dos konbersa ma mosinhu na Suísa tanbe, verdadi pa fla. N ta fla nos tudu ki sta li mosinhu, mosinhu si konu ta mataba nhos ka ta konxeba di ki jetu. Tanbe si konu ta mataba N ka konxeba munti algen ki sta li. I nixi N ta konxeba bo? Nau, nixi, nau, nixi ki N ta konxeba nau, si N ten odjaba li Europa. Mo la Cabo Verde nka sa si puru konu nka sai ma ko mo si konu la di Cabo Verde basadu konu ami la ami Cabo Verde n puru konu ma ci karu n dadu na rostu n lombadu n obrigadu rebenta zeka diabu tambi kila ko ka ndi nha sai ko pamodi mi zeka diabu si kai ku fomi nta ami ami ka ten fartu ka ten kansadu ka ten duenti ka ten nada. Mi si ami ka ten duensa ki ta ki ta ki ta stroba-m si N atxa Zeka Zekinha pa N ka rabenta. Ka ten propi. Ka ten duensa propi. Dor di so dor di denti. Dor di denti N ka ten pabia denti N ten korenti na boka. Denti ku é un kusa, nha boka é kusa ki mas N ta kuida di el propi. Nha boka ku nha jakajaba é kusa ki é más linpu na mundu. Nau, ten omi, i oli, ten munti omi, ten munti omi, mosinhu, ten munti, nau, ten munti omi ki ya sabi ma mudjer ta pui, nen ka sa ta liga más pamodi ya sabi ma livru ya da ki ten omi ki kada ken ta nase ku si kastigu, mosinhu. Kila livru ya da tenpu antigu na vida. Ma prontu, kuzê ku ta fasi? Mosinhu, nu sta, nu sta, nu sta más o menu, mosinhu, dja N sta kansadu. Gosi sta ta ben txeu nha rapasinhu la Kabu Verdi ki manda enkomenda ki ia tuma, ma dja manda mensaji ma ia tuma, ki sta tudu kontenti. Xa N ben txeu, ami, ami nha fidju N ta sabi di kel li gosi.